Nasepte bung 21. Miletas akipan Tyre zinna. Huan hichi ahong hi a, amaute toh ka kikhen ua, longin ka pawt ua, huai khitin tangtakin Kos tuikulh ka tung ua, a zingin Rhodes tuikulh ka tung nawn ua, huai akipan ka pai zel ua, Patara khua ka tung uhi. Phoenicia gam pai ding long khat ka mu ua, ka tuang ua, ka pai zel uhi. Huan Kupra tuikulh ka mu ua, veilam pang ah ka kheng ua, Syria gam ah ka pai zel ua, Tyre ah long van nawn khiak ding a om manin ka kum phot uhi. Nungzuite ka zong khia ua, huaiah ni sagih ka tam uhi. Huan Kha theihsakin Paul kiangah Jerusalem a hohtou lou dingin a chi uhi. Himahleh huai nite khitin ka pawt ua, ka paita ua, unaute'n a vek un a zi a tate uh toh khopi pua dong a hong kha ua, tuipi piau ah ka khukdin ua, ka thum uhi. Huan mangpha ka kikhak zoh un long ah ka tuang ua, amau bel a inn uah a pai nawn ta uhi. Kaisaria ah Tyre akipan long a ka pai khit un Ptolemais khua ka tung ua, unaute chibai ka buk uhi. A kiang uah ni khat ka ni tuang uhi. Huan a zingin ka pawt ua, Kaisaria khua ka tung ua, huaiah tanchin hoih genpa Philip inn ah ka lut ua, amah ahihleh sagihte laka khat ahi a, a kiangah ka tam uhi. Huai miin amau zawlnei banga thu a gen zel nungak siangthou ngen tanu li a nei hi. Huaiah ni tampi ka tam ua, huai laiin Judea gam akipan a min Agabas kichi zawlnei khat a hong suk hi. Ka kiang uah a hong a, Paul kawnggak a la a, a khete, a khutte amah in a kigak a, Jerusalem a Judate hichibangin hiai kawnggak neipa a gak ding ua, Gentailte khut ah a pe lai ding uh, Kha Siangthou in a chi, a chi hi. Huan huai thu ka zak tak un, kou leh huai khua a mite'n Jerusalem a Paul hoh lou dingin ka khou chiat uhi. Himahleh Paul in a dawng a, Bangchi na hi ua, na kahkah ua, na hon khasiatsak uh? Toupa Jesu min ziakin Jerusalem ah hen kia hilouin sih leng ngap ka hi, a chi hi. Huan khouh zoh vual ahihlouh takin ka tawp ta ua, Toupa thu thu hi hen aw, ka chi uhi. Jerusalem ah Paul. Huai nungin ka van uh ka bawl ua, Jerusalem ah ka hohtou uhi. Kaisaria a mi nungzuite kuate hiam ka kiang uah a pai ua, amau a min Mnason in nungzui masa pawl, Kupra tuikulh a mi khat ka tungna dingpa uh a pi sam uhi. Huan Jerusalem khua ka tun un unaute'n nuamtakin hon na kipahpih uhi. A zingin Paul toh Jakob kiangah ka lut ua, huaiah saptuam upate tengteng leng a om uhi. Paul in amau chibai a buk khitin, a nasepna zang a Pathian in Gentailte laka thil a hihsak peuhmah a vekin a gen hi. Unaute'n huai thu a zak un Pathian a pahtawi uh. Huan Paul kiangah, Unaupa, Judate laka gingta mi tamdan na mu a, a vek un dan lam ah phatuam a ngai lai uhi. Nang Gentailte laka Juda omte tengteng kiangah a tate uh zeksum louh ding leh dan banga om louh ding chiin Mosi dan paihkhiakna ding na thuhilh zel chih mi kam ah na thu a thei vek uhi, a chi uhi. Bangchi hita ding ahia leh na hong tung chih a za ngal ding ua. Huaiziakin na kiangah ka gen bang un hihin, thuchiam nei pasal li ka kiang uah a om uhi. Huai mite pi inla, a kiang uah kisiangsak sam inla, a sam uh a met theihna ding un amau adingin sum sengin, huchiin mi tengteng in mi kam a na thu a zak teng uh gen tham ahi kei chih a thei ding ua, nang mahmah dan zuiin a kichian takin na om zaw chih a thei ding uhi. Gentailte laka gingtate thu zaw, milim biakna thil nek lam ah, sa sisan nek thu ah, sa heklup nek lam ah, kingaih lam akipanin a kihulsak ding uh ahi, chiin ka gen ua, ka gelh ta uhi, a chi uhi. Huan a zingin Paul in pasalte a tonpih a, amau toh a kisiangsak a, temple ah a lut a, amaute adingin kithoihna a piaksak chiat masiah kisiansakna ni a nei phot ding uh chih siampu kiangah a hilh hi. Temple ah Paul matin a om. Kisiansuahna ni sagih a chin dek takin Asia gamah Judaten temple ah Paul a mu ua, mipi tengteng a tokthou ua, amah amahin, amah a man ua, a kikou in, Israel mite aw, hong huh un, hiai mi gam tenga mi tengteng kiangah Juda mite dante hiai mun siangthou gensepa ahi. Huailou leng, temple ah Greek mite a lutpih a, hiai in siangthou a hihbuah khin, a chi uhi. Huai main a khua ah, Ephesa a mi Trophimas a kiangah a mu ua, Paul in huai mi temple ah a lutpih a gingta uhi. Huan a khua in a kising kheukhou ua, mite a taikhawm ua, Paul a man ua, temple akipan a kaikhia ua, kongkhakte a khak pah ngal uhi. Amah hihlup a tup laitak un Jerusalem a mi tengteng a buai uh chih sepaih pawl heutu lianpen kiang a tungtou hi. Aman sepaihte leh sepaih za heutute a pi pah a, a kiang uah a taisuk uhi. Heutu lianpen leh sepaihte a muh tak un Paul vuak a tawp ta uhi. Sepaih heutu lianpen in a hong naih a, Paul a len a, khainiang nih butsak ding thu a pia a, kua ahia ahih a, bang ahia ahih a dong hi. Mipi khen thu khat in a kikou ua, a khen thu dang a a kikou ziak un buaina ziak diktak a thei kei a, sepaihte giahbuk a pilut thu a pia hi. Paul kalbi a tun lai in mipi a hiamgam ziak un sepaihten amah a pum zawn uhi. Mi tengteng in hihmangthang un chi a kikou in a zui uhi. Paul in a siamna thu a gen. Sepaihte giahbuk sunga a pilut dek lai un Paul in sepaihte heutu lianpen kiangah, na kiangah thu kam khat ka gen thei diam, a chi hi. Huan aman, Greek pau na thei maw? Tuma a mite hanthawn a gamdai muna mihing 4000 suam a thatte heutupa Aigupta mi na hi kei maw, a chi hi. Paul in, Cilicia gam a Tarsus a om Juda mi ka hi, khopi neu liailou khat khua leh tui ka hi, hon hehpih inla mi tengteng kiangah thu hon gensak in, a chi hi. Huan a lemsak tak in kalbi ah Paul a ding a, mi tengteng daihna dingin a khut a van a, huan a daih duam tak un Hebru pau in a kiang uah thu a gen hi.